Ah, Nipo ici, ce soir, il n'a rien pris. La canne dans la flotte plouf. On a l'air malin. Il est beau, tu dis. Ouais. Tu peux le remettre dans l'eau si tu veux. Bon, regarde. Il va crever. Ouais. Je savais pas que les poissons avaient. Avec ça? Comment alors? La prochaine fois, essayer de les accrocher convenablement. Hein, parce que... Ouais, merde, hein. Pas des gants? Mais j'ai pas fait gaffe. Bon. Ça fait ta peine. Oh, adieu, adieu. Mumuk. Il vit toujours, hein. Tongo. On dirait un mobile. Dala kwa mama kwa kutoka kama. Aye, kweli. Bana wanda wasile kumwembi. Wewe vile wa. Wewe kwa mlina kwa tu wafu. Ndio kwamba kwa noma bibi nyingi mkuru wetu na kanoma. Wenda nula lubi. Wewe kwa tu wafu. Ulanga bana mwene tubone balu ikebi yako toka. Ah basi magata mwana. Mato magata mabwana. Jambo.
Usaka akufa malo ulo wakati. Kanyonga. Akufa malo wakati. Ele utu wanabwe. Wakati. Iwape yonyi twa. Bakufayo. Bende na mwa mbalo twa. Tuaka. Leko bineko ka some. Torona. Sai moneko ka. Leo no muntu dane kutire. Mwafuko hii. Irinyia. Tuane kutwa. Daga tamba musini ma. Alo? Foto ya mia kwata tuwayo unshaka ne foto imo. Nise ni mage foto ho. Ibi amasalema. Attention, attention. Pole. Sema mtoto Filipe. Estamos